Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching, Iban sehari tu hari Lima, 30 hari bulan 10 begulai enggau aku Monica Gary. Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak meri terima kasih ngagai rayat ba Kampung Haji Baki laban ti begempung lebuh operasi beperesa COVID-19 dipejalaika ba kandang endur nya. Chairman JPBN ke mega Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka operasi beperesa COVID-19 nya dipejalaika endur ngiga kaul rapat kluster Baki. Datuk Amar Douglas Uggah Embas ti nemuai begulai enggau Menteri Pengawa Berumah enggau Local Government Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian ngagai Palan Operasi Atur Mindah Betagang ti Terit Agi, PKPD, kemari madahka pengawa beperesa COVID-19 ba kandang endur nya dipejalaika enggau lanchar ke alai naka pukul 12 tengah hari kemari 814 iku orang udah beperesa COVID-19 keterubah. Jumlah yang besar ini adalah menunjukkan bagaimana masyarakat di kampung Baki Haji Baki ini telah memberi kerjasama yang begitu padu dengan tenang dan bersedia untuk disaring. And this is what we really appreciate. And itu sebab kita melihat tadi ada 900 lebih yang telah disaring pada program Active Case Detection kita tempoh hari. Waktu itu juga mereka di Blok A telah menunjukkan kerjasama yang cukup baik sekali, kerjasama di antara ketua kaum, ketua masyarakat dan masyarakat setempat, dan juga kecekapan jabatan-jabatan kerajaan yang terlibat. Datuk Amar Douglas madah berindik ari PKPD ti dipejalaika ba kandang endur nya, Opis Pengerai Menua Sarawak mega bisi nyediaka palan alai beperesa pengerai kelebih agi ngagai orang indu ke benung ribat sereta sida ti diasuh beperesa pengerai. Bejaku ba aum pengarang berita di Kuching, iya madahka tiga iti kes baru positif COVID-19 ditemu kemari ngujungka penyampau kes positif ari kluster Baki nambah ngagai 28 iti kes ke alai semua sida tu benung diperubatka ba sepital. Lalu kemari, Sarawak bisi 10 iti kes ngujungka penyampau kes positif naka ke diatu bisi 856 iti kes. Iya mega madahka 209 buah palan pelajar di Pelilih Kuching diasuh tutup berengkah hari sehari tu nyentuk ke 13 hari bulan 11 tu ila. Mematuhi arahan dari Kementerian Pendidikan Malaysia, iaitu Kementerian Malaysia telah mengumumkan untuk menutup semua institusi pendidikan di kawasan zon merah, iaitu di daerah Kuching. Di daerah Kuching, bukan di bahagian Kuching. Berebak ngonya semua palan tuisyen, tabika ngau taska Genius Perpaduan di Pelilih Kuching mega diasuh tutup berengkah hari sehari tu nyentuk ke 13 hari bulan 11 tu ila. Upis Menteri Penyambung ngau Multimedia KKMM ngarap ke perkara arus internet diangkat nyadi perengka ke diguna mensia mayuh ti ketiga sepengudah air ngau kuasa karan ba anggar belanja 2021. Menteri ia Datuk Saifuddin Abdullah madah ke perkara arus internet diangkat nyadi perengka ke diguna mensia mayuh dekat mantu ngelengkas kagi projek ngaga infrastruktur baka tiang pemancar arus penyambung tauka fiber optik dikena nyediaka arus penyambung ti menyana agi ngagai rakyat. Datuk Saifuddin Abdullah madah laban air ngau kuasa karan endang berguna benar ngagai rakyat, sidak bala kontraktor patut ngulih ke pemenar endur ngagak langgur pengawak dikena sidak berjalai ke projeknya ngagai upis ke berkuasa. Ia madah enti pemintanya dikemenar ke tu dekat ngelimat ke timpuh antara 6 bulan nyentuk ke setahun endur nyediaka tiang pemancar arus penyambung ke nyadi perengka penyambung ke berguna benar ngagai rakyat jam ke diatu. Ia megak ngarap ke anggar belanja 2021 netap ke ekonomi kreatif oleh mantu ngemansang ke seni budaya menua laban tu bisi kaul ngau cara kerja ngau nyedia ke agia belanja dudi hari ila. Ngenang ngau siliak ia megak ngarap ke anggar belanja 2021 nyadi ke pun ngagai agia belanja buat langgur pemansang menua Malaysia RMK Lumpar ke-12 ungkup arus penyambung. Ba RMK ke-11 KKMM endak ulih nembuk ke agia belanja 500 juta ringgit ke diberi laban nadai ngembuan langgur pengawak ti silik. Ia udah ngenatai ke peminta ngagai Menteri Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz ngambi endak mutung agia belanjanya ba RMK 12. Lebih sejuta ikut orang berkena ke internet udah download aplikasi RTM Mobile. Kita boleh medak TV1, TV2, TV OK, RTM HD Sports, MyClick. Bukannya aja, mayuh lagi. Kita mega boleh ningat 20 bengkah stesen radio. Semua tu ke kita. Download meh aplikasi RTM Mobile dia tu. Sebarang maya, sebarang alai, RTM Mobile seruran enggau kita. RTM Mobile di mana jua? Betemu baru. Agih belanja 65.26 juta ringgit udah dikemendarkan perintah dengan skim agro barang pemakai dikena mantu orang dagang mikro ngau raban B40 tinggal saya penanggul ketegal pengelekai COVID-19 ke bagi timpuh 4 bulan kenyau hari bulan 6 tu kemari. Sapit Menteri Bertanam Betupi ngau Industri Barang Pemakai 2, Datuk Chi Abdullah Maknawi madah ke bantu ari langgur pengawak ngangkat ke baru ekonomi menua penjana ke diberi dengan agro banknya dia tu udah meri penguntung ngagai 7,855 ikut orang dagang agro. Datuk Chi Abdullah Maknawi madah kelimpah hari skimnya Agro Bank mega nyediaka atur bayar baru ngagai orang dagang ti napi penanggul ketegal COVID-19. Lalu pengawaknya hendak ngeruga status CCRIS atau ke sistem maklumat rujukan kredit pusat ke alai sidak tahu nganjung peminta bantunya nyentuk ke bulan 6 tahun 2021 ila. Perintah mega nyediaka program My Future Agro ngagai sidak ti diketu ke ari kawak ketegal COVID-19 ti rindu ke pengawak agro barang pemakai. Bawa programnya sidak tu dekat diberi latih pasal bertanam betupi ari kompeni ke dipilih. Semak RM500,000 agi belanja kena nyedia ke fasilitis bertanam betupi AFF ngagai 43 ikut orang ari sitak Kaunsil Negeri Dun Semalaju ke dipegai Upis Bertanam Betupi Pelilih Bintulu ke bagi tahun 2020. Penolong pemesai ba Upis Bertanam Betupi Pelilih Bintulu Norbaizura Narawi ke megak penyelia AFF Dun Semalaju madah ke bisit tiga sektor AFF ti dikemerat ke ianya bertanam, berikan ngau agro barang pemakai. Nur Baizura Narawi madah ke tiap bengkah sektor dekat milih bagi siapa ke patut dibantu dengan AFF-nya. Yang pertama dia orang sendak mesti dah ada benda ya dulu. Ah, dah ya. Yang pentingnya hanya ada minat lah. Minat yang penting. Kalau tak ada minat, si dapat juga kita nak menolong sidak lah. Ia madah dengan program tu orang ke masuk program menerima bantu ari mayu bengkah fasilitis bertanam betupi oleh bantu nambah ke pemansut hasil sida. Upis bertanam betupi peliliah Bintulu megak dekat seruran merik bantu bakal kaunseling serta merik latih kelebih lagi ari program tingangkat ke raban orang bertanam betupi Agricop 2020. Ke pemaduk baru ianya ngatur program bak palan latih bertanam betupi Sungai Sebiuk Batu 11 Calai Bintulu Miri ke dipasuk 50 ikut orang yang kaum 43 ikut penerima AFF. Bantu tu kena kami tadi berkebun, bertanam tupi, bakal bertupi ikan indah. Kira ke kena nambah ekonomi lah. Kena nambah ekonomi kami rumah panjai. Jadi ngau bantunya laban ke nyau hari 98 sampai ke dia tu aku segi berterusan berjual ikan keli, lupi ikan keli sampai ke dia tu. Berterima kasih ngagai Jembatan Penian sekali lagi. Agricop 2020 siri kelima Dun Samalaju udah dipenyadi ke Adun Samalaju Majang Renggi. Yang ngarap ke sidak tim masuk program Agricop oleh belajar mayu macam teknologi engkau cara baru dikena nambah ke pemansut hasil bertanam betupik ngambil penghidup sidak menyana lagi. Ba anggar belanja 2021, Gerempung Ejen Dagang Temuai ngau neresak menua Malaysia Mata minta tipu moratorium di Tampung Baru nyentuk ke bulan 6 tahun sitik tu ila. Presidennya Datuk Tan Kok Liang Mada ke buah lai pihak laban sektor dagang temuai balat napi penanggul lalu enti nak di Tampung Baru timpu moratoriumnya tu dekat ngujung ke raban orang ti ngemeran ke industri dagang temuai tau nyadi bankrupt. Datuk Tan Kok Liang madah ke industri dagang temuai dekat Majak Susut Bataun City tu ila ketegal pengelekai COVID-19. Nya alai yang ngarap ke perintah nyedia ke program bantu ngau agia belanja ti mayu ba anggar belanja 2021 dikena nyungkak ekonomi ngau penghidup rakyat. Ba program subsidi gaji ti efektif mata udah ngatur sempekat ngau gerempung Hotel-Hotel Malaysia MAH pasal peminta sistem gaji dua peringkat ianya sama ngau sistem ke dikena di Singapura, Kanada, Australia ngau United Kingdom. Perintah mega dipinta meri subsidi 50% ngagai sida ke begaji baruh RM4,000 enggau 30% ngagai sida ke begaji entara RM4,000 nyentuk ke RM8,000 kelimpah ari neruska program subsidi gaji ke endang bisi nyentuk ke bulan 6 taun siti tu ila. Mata mega ngarapka perintah nyediaka agih belanja ti chukup ba anggar belanja 2021 dikena industri dagang temuai meranakka puku ba dagang online ngena platform ari menua tu empu. Berita nya tadi ngujungka Iban kitai ke pagi tu terus nyaga diri empu titihka SOP dikena nagang pengekai penyakit Covid 19 enggau tu aku Monica Gary madah kediri mupuk dulu.